in jibwid im jiṃṃaad ñan ad kōmeḷeḷeik kajjitōk juon in eo ekar itok ikijjien naan eo iiō, Urnikkan. Eñṇe naan eo ṇe ekar itok jọteen in. Ta in Urnikkan? Eṃṃakūt in emaroñ ke kōmeḷeḷeiki joñan wōt an maroñ. Uwaak eo aet, Urnikkan ej juon naan ebwe an aorōk im ej pedped ioon ṃōñā ko kijed. Eḷaññe ej iien aer doorōktok, ak men ṇe rej ba ñe ej mekar jok, ñe ej joktok mekar eo, mekar in lañ, meḷeḷein iien an waḷọk mā, iien an waḷọk bōb, iien an jebar ni, im aolep men in eddek ko im jej bōk ad mour jāni, rej ṇa etan iien eṇ emekar jok. Ekwe, Urnikkan, kwōn jab jerọwaane ṃōñā. Eḷaññe ej iien mā, kapiroki en ejjeḷọk juon mā ej ḷe im pād ilo bwidej. Kapiroki ñe jānukun, ak ñe bōkdaḷ men eṇ im petaaktak im mā ko jet me ekkar ñan kapiro. Eḷaññe mejwaan im mā ko rekkar ñan jekaka ak jānukun, jekakaiki. Jen jab urnikkan joḷọk ṃōñā im jerọwaane ṃōñā. Kōnke ṃōñā ej ṃōttan mour. Āinwōt rainin ñe ejjeḷọk oil, eban eṃṃakūt men ko wōj ilo laḷ in. Ñe unin aer eañ kōṇaan ikeen tūrear in laḷ in rainin im kōtoorḷọk bōtōktōk kōnke oil. Ekwe, āinwōt bar ṃōñā. Aorōk āinwōt ṃōñā. Ṃōñā eḷaññe ekun, kokun, ak ikun rainin. Im rūtto ro rekar lo ke kōnke eaorōk ṃōñā, rekar letok juon kien bwe en orore. Im etan kien in, kwōn jab urnikkan, kwōn jab jerọwaane ṃōñā. Eḷaññe bōb men eo, kwōn kōjparok ḷọk ñan ṃakē eṇ. Ej ṃōj in aer eṇ uṃwini im kijiki im ṃabōli im likūt ṇa ilo bōjọ. Iien ejjeḷọk ṃōñā, kwaḷọk wōt im toḷaiki im booje im kōmatte. Ej ṃōj in katuwet im penki im jālele jilo ak jojo ak bwebwe. Kwōlo ke an ennọ. Ekwe kōnke kwōj jab urnikkan. Enaaj juon ñe kwōj jerọwaane rak eṇ im oten eṇ im jakro im men ko āierḷọk wōt. Ekwe kwōkōle, kwe juon ri jerata. Kōn men in kien in, kien kōjparok ṃōñā, en jutak rainin ippād. Jab deḷọk wōt ñan pilawā, raij, suka, bwe bar wōr ad men kein. Raij, elōñ wiro, elōñ jānkun, elōñ mokwaṇ, elōñ ṃōñā ko wōj rej waḷọk jān men ko kijed. Suka, elōñ jekṃai, elōñ jekajeje, elōñ men ko ejjeḷọk baijin ḷọk wōt ñan jidikdik. Ak unin ad jab loi, kōnke rainin eṃōj ad wōj pālik āt in urnikkan. Im eṃṃan ñe jej koba ippān doon im jibwepein doon, im juurnnen doon, im juurnnen rūtto ro ad im jenkwanneer, ilo ad kōjparok rak eo ad, añōneañ eo ad, jakro ko ad, ek ṃōṇakṇak ek ko ad, bao ṃōṇakṇak bao ko ad, im aolep men ko ewōr ippād jān Anij. Jen jab urnikkan. Eñṇe naan eo ṇe ekar itok kajjitōk kake. Eḷaññe ri kajjitōk tok rein ejjab jubrueer, bar juon kōttan ajādik tok ñan Alele eo, bwe Alele eo en bar jipañ eok joñan wōt an